on kohe. Kuulge, mõtle, kui oleks üksed käed, mis lähevad laua seest ja parandavad kõik meie vead ära. Aga teate, üksed käed on päriselt ka olemas. Kas te ei teadnudki või? Elaskord üks tüdruk. Ta ei osanud üldse kirjutada. Umbes nagu sina. Ettevõtlus oli tal alati kaks. Ükskord, kui ta ettevõtlus kirjutas, juhtus midagi väga imelikku. Tooge tööd ära! Sellel samal öösel nägi tüdruk kohutava tunenägu. Hommikul muretses ta enda pärast, aga... Vaimustav! Kõige parem töö! 5+! Kõigis karvased sõrmed kinni, et nad tema kodiselt üles indutaks, sest neid ei osanud üldse. Parandagi need tööd ära. Tüdruk kähvardas sõrmi kassiga. Kui te kohe minu töid ära ei tee, siis ma viskan teid kasti ette. Kah mul vaja nii karvu pärast välja köida. Ma ei viitse. Sõrmed põgenesid ja haudusid kätte.